Karai Kasang a chyeju hpe rau sha hkam la ai hte, mungga hpe bai hkam la lu ai majaw, chyeju dum ai Karai Kasang a chyeju shakawn ai, aten jaw na Karai a Htingnu hta sa du shanglam ai hpung masha ni, live hku na mung shanglam daw jau lam nga ai hpung masha ni hpe mung Karai Kasang matut na chyeju jaw u ga, anhte rau sha mungga hkam la na matu, ngai hku na, lai wa sai bat hta anhte makau grup yin lahta kaw na Karai hte anhte ntsa hte npu kadawn mazum ai hta anhte jaw ra ai zawn, dai jaw ai rai yang she, pai de, hkra de, nda de, i, Myen ni gaw alya anan ngu rai nga, pai de, hkra de, 100, degree hku shadawn ga yang 150 rai nga, shawng de, hpang de, makau grup yin mahkra lam 360 rai nga, degree hku gaw, dai de du ai, jaw wa ai. Lahta de jaw ai rai yang, makau grup yin hte jaw wa ai. Karai Kasang hte mahku mara n jaw yang, makau grup yin hte mung n mai jaw ai. Dik dik ni dik ai kashu kasha ni hte, madu wa hte, madu jan hte, myi hte chyaw mu lu ai hpung masha shada da, hkum shan shada da, gara hku n mai jaw ai. Rai majaw, anhte gaw lahta de jaw ai zawn, makau grup yin de jaw na, kanawn mazum ra ai, mahku ra ra ai ngu hpe garan ai zawn, ya kalang dahpawt dai ni na gaw, Hkristan ni hte shi a lit ngu ai hte anhte mungga hpe hkam la wa ai shaloi, shada da, pai de, hkra de, shawng de, hpang de, 360 degree grup grup nga ai ni hte mahku mara jaw ai rai yang sha, jaw ai rai yang mung, hta de jaw wa ai. Shada da n jaw yang ma, hta de gara hku n mai jaw ai. Dai rai majaw, anhte hku na, Hkristan nawku buga hpung masha ni hku na mung, Hkristan dinghku de da kashu kasha ni hku na mung, Hkristan ramma shayi sha, shadang sha ni, kanu kawa, kaji kawa ni hku na mung, dai ni Hkristu hta asak hkrung nga ai Karai Kasang a kashu kasha tai sai Hkristan ngu na nga nga ai, asak hkrung lam a man ang ai magam bungli shagu hta daw jau nga ai kashu kasha ni hta, anhte mungga hte n-gun bai la na matu gaw, nang ngai gaw Hkristan rai nga ga ai majaw, Hkristu a mying hpe gun nna Hkristan ngu ai, Hkristu hpang hkan ai ni re ai majaw, anhte gaja wa hkam la ging ai myit jasat, anhte na myit jasat, attitude ngu ai, i, myit jasat jaw ra ai. Dai jaw yang she, anhte a makau grup yin na ni hpe mung ai jaw ai, kadawn mazum ai jaw wa ai. Dai shaloi gaw, gun hpai lit hte galaw gun hpai daw jau wa shaloi, shada da mahku mara wa shaloi, htaw lahta na Karai Kasang mung sharawng awng ai, lahta na Karai Kasang mung kabu ai, dai mungga re, nang ngu ai Hkristan rai yang, nang gun hpai na lit, na a myit jasat, nye a myit jasat hpe jawm hkam la ga. Nambat langai hku na anhte mungga kaw hti yu shaloi gaw, 1 Petru laika daw kaba 4, kaji 7 kaw anhte wa mu ai re. Chyum laika hpe gun ai ni, Chyum laika hte rau n-gun la ga, ngai Facebook, DFW activities, anhte na kaw mung ngai bang da, mungga ngai bang da re. Rai yang gaw, 1 Petru laika daw kaba 4 kaji 7 hta yu shaloi, arai yawng mayawng htum mat na aten ni magang wa ra ai, dai re ai majaw, nanhte myit ru, nanhte myit su rai nga na, akyu hpyi na matu, htau li htau la rai nga mu, htau li htau la rai nga mu da. Ya, anhte kahti galai hti e gaw, kaya hkrum ai, kanoi kanoi kaya hkrum na hkyen ai kadai rai. Hkungran poi gaw galaw da, Hkana mare gaw la, hkungran poi kaba gaw galaw, shan nu wa ni, mayu ni, dama ni, hpunau ni, grai hkyik na gaw sa na sai, grai gaw hkyen da sai, hpa baw rai, myit mada n htang da hpa baw rai, shortage, manam daw na tsabyi n lu mat ai. Dai ni nang hta mung, kahprai mat ai lam ni, hkyen gaw grai hkyen da ai, myit da lam ni, htang da lam ni, n byin mat na lam ni, ya ju buga gaw majan kaba byin taw nga, Myen mung madang ting byin taw nga gaw, anhte Wunpawng myu sha ni sha lit la ra zawn, Kayin hpunau ni hte anhte ni sha lit la ra zawn, Myen mungdan ting na lit hpe makawp maga lam kaw galaw taw nga, kade e shagun ai lit rai kun dai. Dai ni anhte hpunau hpe tsawra ai majaw, shinggyim asak hpe Karai Kasang manu shadan ai majaw, shanglawm nga, majan kaw shanglawm nga wa ai lam ni, dai ni anhte galaw sha ai magam bungli ni, shani shagun asak hkrung lam hta, ngai mani lahkawng ya gaw nsa sa n hkru ai. Ya, machyi shakawng ai gaw n re. Galoi mung dai zawn machyi n hkrum ai, nsa sa n hkru na yup n mai ai, lahkawng ya yup n mai wa ai, mani mawdaw gawt hkawm yang mung ngai nsa sa n hkru na, nsa kaba sa la ra ai, pat ni she hpaw la hkra na ngai mawdaw gau ai. Dai zawn e hkrum sha wa ai, rai ngai tsang wa, hpawt ni gara hku rai na kun ngai n chye wa. Dai ni, na na hkam ja lam gara hku rai na re n chye. Nang galaw gun hpai nga na a bungli ni gara hku rai na re n chye. Nang ngai na asak hkrung lam, lani mi hpa hpa byin na re hpa pyi n chye. Dai majaw, arai yawng mayawng hten mat wa na aten ngu nga ai yaw. Karai Kasang nan ndai mungkan hpe dawm kau nna, nnan bai hpan na nga ai. Jahtum na aten ngu ai aten du wa, ya ni na aten hta byin ai hta grau ai, grau ai naw byin na re ai. Dai re ai majaw, anhte kaw na kaya n hkrum na matu, sak hkrung lam hta gara hku byin wa na mahkra hta hkam jan rai nna tsap lu na matu, nang langai hkrai sha n mai tsap ai. Nawku hpung, Hkristu a hkum ngu ai hpung hta shang lawm nga re ai majaw, nang hta Karai Kasang jaw da dinghku nga ai, na a dinghku hte, na a manaw manang hte, na a hpung masha ni hte, na a prat ram manang ni hte, na a kanawn manang ni hte, Karai Kasang a jaw tawn da ai shara hta shang lawm nga ai hkum hta, Hkristu a hkum hta shang lawm nga ai hkum hta, nang ngai gindun nna chye hkawm ai rai yang, chyu sha jan hkam lu ai hta, nambat langai, aja awa kyu hpyi ga. Nang gaw rawng nga, 1 Petru 4, htau li htau la rai nga na hpa baw di na rai. Nanhte htum wa na ten du wa magang sai re ai majaw, myit su rai nga na akyu hpyi mu da, akyu hpyi u da. Yawhan laika daw kaba 15 gaw rawng ai. Nanhte ngai hte hka yang, nanhte ngai hte n noi yang, hpa n lu galaw ai, nga rawng ai re. Dai majaw kyu hpyi u ngu hkap wa, Karai Kasang hte matut ai re. Karai Kasang na nsa hpe sa ai re. Mungkan ga na nsa sa n hkru wa, myit dat yu yang chyip, myit dat yu yang sinda she chyat na daram hkam sha yak ai zawn re. Myen mungdan gaw kasha sat hkrum ai, kasha langai sha nga ai ni, madu wa sha hpe sha kamsha na asak hkrung ai ni, jam jau jam hkau re na sat, kasha ni n nga mat, madu wa ni n nga mat ai loi, gade she hkrap. Anhte pyi, anhte kanu nkau mi, anhte kaw na hkawt myit pri pru ai, nsa sa pyi n lu ai, nsa sa pyi gara hku n mai sa, Karai Kasang a nsa hte sa ra, kyu hpyi ngu gaw, Karai Kasang hte ga shaga ai. Shi hta noi. Chyum laika hta Yesu Hkristu 3 ning jan sha bungli galaw yaw, dai ni mungkan ting gara na, mungkan ting Yesu hpe hkap la na, hkye hkrang la lam hpe hkam la mu wa lu ai gaw, hpa baw majaw, Yesu gaw Karai Kasang a kasha rai timung, kyu hpyi ai. Karai Kasang hte ga shaga ai. Wenyi hta manoi ai, wenyi hta machyu ai. Yawhan laika hpe hti yu ga yaw. Ngai gaw Jinghpaw laika hti, Jinghpaw Chyum laika hti na ngai ka da shaloi, Hkristu gaw ndai tsun ai re. Nye Wa shangun ai hte, ngai hpe shangun dat ai Wa, ngai hpe tsun shangun ai Wa Karai Kasang, ngai hpe shangun ai Karai Kasang, ngai hpe hpaw dan ai Karai Kasang, ngai hpe shangun ai Karai Kasang, ngai hpe ap da ya ai Karai Kasang, ngai hpe jaw da ai Karai Kasang, ngai hpe shangun ai Karai Kasang, shi ra ai hte maren, Karai Kasang shangun ai, Karai Kasang jaw ai hte maren, Karai Kasang shangun ai hte maren, Karai Kasang shaga hkun ai hte maren, Karai Kasang galaw shangun ai hte maren, nga ndai ga si ni hpring tup re. Dai re ai majaw, dai ni, nang ngai a shani shagu na asak hkrung lam hta htau li htau la ngu gaw, strategy, zai ladat, gara hku asak hkrung na ngu shaloi, Myen mung gaw pyi mu nin ngu shara kaba nga, moi la, kai nan, kai mying kaba, pyi mu nin ngu nanhte gaw n chye na sai nkau mi. Shani shagu na asak hkrung lam hta, hkam kaja wa na matu, tinang hkum tinang pat kaw yu, pat kaw yaw na she, kai tsawm hka, labya la seng, nang gaw hkam kaja wa sai, grau kaja wa sai, lu su wa sai, ngwi pyaw wa sai, nang kaja wa sai, ngu na nang hkrai nang kam u, nang hkrai nang tsun la u ta, nang kaja wa na re nga. Gatha mandan ni gut n ngut ai. Dai ni mungkan na asak hkrung lam hta, gara hku asak hkrung na, gara hku kaja na, gara hku ngoi na, mai na ngu hpe, nang ngai gara hku na mi hkyen da timung, kaning nga mungkan na matsun hpaji zai ladat hte sa timung, nang ngai n jan n hkam lu, nang ngai n jan hkam lu ai, gara hku mung n dang manga na n lu ai. Dai majaw, dang manga awng dang ai hte nang ngai jan rai na asak hkrung lu na matu, Hkristan langai zawn, Hkristu a hpyen la zawn, shangun ma zawn, tsap lu na matu, Hkristan dinghku la dinghku num hkrak jet jet rai na tsap lu na matu, daw jau lu na matu, ndai ram yak wa mungkan ga hta, ndai ram machyi hkrum ai mungkan ga hta, nsa sa na pyi n nga hta, nang hkra hku hkawm na re, ngai hkra hku hkawm na re, ju hkrai hkrai le, matsat shabat hkrai hkrai le, na na n wam, mu na n kam, myen ni gaw myin du mashet, yu du shet nga e. Tinang she kaya na zawn re gaw, gara hku asak hkrung na, gara hku pra na, sat kau na, nat kau na, je kau na, shamat kau na, zawn re na mungkan hta, hkanghkyi zawn matse labye, Satan gaw bungli galaw nga hta, nang ngai Karai Kasang a kashu kasha ni, gara hku hkrung na. Texas ga gaw hkai n mai, hkai na n loi. Hkai tawn da hkai n mai ni hka lani mi n jaw dat yang hpa rai wa rai. Yu mat sai la. Si mat wa lu. Hka jaw ra. Dai ni kyu hpyi ai ngu ai, Karai Kasang hte mahku mara hpe aja awa galaw ga. Hkristu hte hka yang, wenyi a n-gun lagaw hte sha n rai yang, nang ngai n mai hkawm ai re majaw, dai ni Hkristan ni a lit langai hpa rai, lit sha n re. Nang Wa Karai Kasang hte ga shaga nga a kun? Shi a mungga hpe gaw hti nga a kun? Shi hte gaw mahku mara nga a kun? Shi hte gaw daw jau nga kun? Ra san san ai hku rai ya. Ngai hpe gaw n htai ra la i. Kasha ngu gaw, wa ngu, nu ngu, n shaga gaw n nga. Dai rai majaw, tsawra ai kashu kasha hpung masha ni e, ndai ahkying aten gaw grai yak ai aten re. Ja gumhpraw lu na n lai lu ai. Hpaji chye na n ngut ai. Hpyen zai ladat chye na n wang ai. Karai Kasang a mungga hta tsun ai yaw, Roma laika kaw hti yu shaloi ngai wa mu ai, hpa baw mu i nga yang, shinggyim masha gaw hpa baw ta nga yang, tinang galaw lu ai hte n re ai da, nang gaw. Hkum shan myit hkat ndai Karai Kasang a kashu kasha ni hku na, lu mayu ai wa a myit e rai lu ai n rai, lu mayu ai majaw mung rai lu ai n rai, shakut ai majaw mung rai lu ai n rai, dai gaw chyeju rawng ai Karai Kasang a myit majaw sha rai nga. Nang lu mayu ai majaw lu la na, atsam lu na, byin dat re ai gaw, Karai Kasang a chyeju a majaw sha re ai majaw, Karai Kasang hte matut mahkai ai mahku mara ai gaw kyu hpyi ga, Karai Kasang hte mahku mara ga, Hkristu gaw dai hpe galaw re. Dai re ai majaw, dai langai hpe aja awa galaw ga, akyu hpyi ai lam, wenyi hta manoi ai lam, Madu Yesu hta ru jung ai lam hta anhte kangka ga, dai loi gaw nang jan hkam na re. Karate kasup ai, ngai karate gaw n kasup ga, salang zau chang gaw kasup ai. Kahprek nga ni, hpa baw, akai hi nga ni moi, anhte ram ma pat hta le. Kaja sharawng, anhte nu n shangun, anhte n sa lu ai re. Rai timung, dai ni mixed martial art nga ni, UFC ngu ai, Ultimate Fighting Championship ngu gaw, du gyam na, kamu ai ni, hpa baw shawng sharin ra ai. Tinang tsap ai sha gaw, ngang ngang tsap lu hkra shawng sharin ai re. Ngang ngang tsap lu hkra, kaning re kanawng dat tim, kaning re htwi dat tim, jan rai lu tsap hkra shawng sharin ai re. Dai ni nang jan rai lu tsap na matu, hka panglai kaba, laru kaba, nbung laru kaba, machyi makaw ana, mungkan ga na yak ai aten hta, nang ngai jan rai tsap na matu, kaga nga ai tsawra nu wa ni, Madu Yesu hta ru jung manoi na, shi hte galoi mung ga shaga ga, mahku mara ga, daw jau ga. Dai majaw, 1 Petru laika daw kaba 1 kaji 4 kaji 7 kaw hpa rai, aja awa kyu hpyi ga, htau li htau la rai nga nna, hpaji hte asak hkrung ga. Lahkawng, shada da tsawra ai myit, makyit ai myit arawng nga ga. Myen ni gaw kaba mi lau ta kau cha nen nga e. Wan hkru wa sai kaw na gaw mungkan ga gaw kabye shara nga yang, tinang a kasha hpe timung, tinang a kasha ntsa kaw timung, kabye mat na nga ni e. Dai ni yak wa yang she, jinghku kaja n rai chye. Tinang yak yang she, tinang mung yak, shi mung yak yang she, tinang nam du sha myit wa ai. Dai ni yak dik wa aten hta, anhte jawm asak hkrung nga ga ai majaw, shada da Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang, anhte shada da tsawra ai rai yang she, Karai Kasang hpe tsawra ai rai majaw, anhte tsawra makyit rawng ga, 1 Petru 4:8 hta, lam yawng mayawng hte hta grau na, nanhte shada da tsawra ai hta, lam yawng mayawng hte hta da yaw. Yawng hpa mi galaw hkat, hpa mi tsawra hkat, hpa mi di hkat timung, ndai tsawra myit n lawm yang kaman re. Ndai mungga gaw ngai kaw kai hkra re yaw. Shala seng wa maitan nga tsawra myit hpa hkaw masu e nga, n re. Ngai mayin la nga. Nang Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang, Karai Kasang gaw tsawra myit ru bang ya ai da. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra myit ru bang ya nga rawng ai. Titu laika 3:5, 6, 7 matsat gaw rawng ai. Dai tsawra myit ru bang ya ai majaw, anhte tsawra lu ai le. Dai rai majaw, anhte lam yawng mayawng hte hta grau nna, nanhte shada da tsawra ai hta makyit sumri, hau da, madat yu ga, tsawra ai hta hpa rai, makyit sumri ngang ngang rai nga mu, da. Dai majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, mayu ni kaw sa yang, shat lit gun yang, hpa baw rawng ai, shat makai gaw hpa baw di rai, u hkrawng hkan, pali hte ngang ngang hkang ai, gara hku hkang ai ngu nga yaw, shut pyi n mai rai nga, grai ngang ngang hkang na, hkang na kyit da ai. Dai ni anhte shada da n ran mat na matu, shada da n bra mat na matu, shada da langai mi mahkrat sum ai n lawm mat wa na matu, langai mi hpe mung n ngam da na matu, majan kaba byin yang, hpyen jau bu ni, share ninghkring ni gaw, hkrat sum ai share shagan, hkrat sum ai masha hpe, mang hpe n tawn da ai, lu hkra mawai la ai, shada da hkrung hkra mawai hkat ai, maga hkat ai. Dai ni nang shada da makawp maga hkat nga kun? Shada da gaw lit la nga kun? Shada da gaw tsawra hkat nga kun? Shada da gaw yu hkat nga kun? Tinang na hkum hpe sha yu na, tinang a shingma hpe sha maga na, manang wa shingma hpe n maga ya, hpang kaw na hpe hkan gap ya bawk e, majan pa gaw law lawng e na ga e, shawng na pala ni hpang na pala hkra nga e, dai ni kasa Pawlu gaw tsun ai, kasa Pawlu hkrum sha ai jam jau lam langai gaw, kahpu kanau ni jaw ai jam jau lam da. Myen hku gaw, "Nyi a ko jin pyu daw be," nga yaw. Hpa taw, "Nyi a ko jin pyu daw be, hpunau shada da jaw ai tsin-yam, hpunau shada da jaw ai dukha, jam jau lam," dai kau ai. Dai ni anhte shada da n tsawra ai lu sha n-ga, shada da mara tam, shada da kanawng, hpang kaw na galun, shawng kaw gaw pyaw, hpang kaw na galun, kanawng. Oh, American football yu zang ni. Kamu, dai hku. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni hta sadi ga, shada tsawra ai myit rawng nga ga, hpa majaw nga yang, tsawra ai myit gaw yubak mara law law hpe hpa rai, magap kau ya nga ai. Nye a yubak hpe she masin ga yang, kadai maga n kam shaga na sai ngai hpe. Nye nu pyi nang ngai hpe n tsawra na re. Dai ni Hkristu shi a majaw, shada da tsawra hkat ga, n kam yu na zawn yang mung, n sa kaba sa la na, Hkristu hta kyu hpyi ai hte n-gun la na, bai tsawra ga, mara raw ga, shep sheng ngoi ai hte bung ai da, gade mi hkum dut kau na daram, Karai Kasang a matu ap kau na daram, hkaw tsun ai, sakse hkam ai, alu bang ai, tinang hkum ai nat kau na daram hkra galaw lu timung, tsawra myit n rawng yang, kaman re nga tsun ai. Dai rai majaw, tsawra ai hpung masha ni, anhte shada da aja wa akyu hpyi ya hkat ga, shada da kaja wa Karai Kasang hta ru jung, Hkristu hta ru jung ga, shada da tsawra nna shada da maga ga, gaw gap ga, pawn ba ga, ahkrai la ga, hkrat sum wa wa hpe hkrat sum u ga ngu na hkyindit bang ai ma n galaw ga, tahpawk dum ai ma n galaw ga, hkrap myi prwi hte wai la ga. Dai gaw hpyen jau bu ni, hpyen dap kaw sharin ya dai re yaw, majan hta shada da maga ai, shi a shingma hpe maga ya, shi a baw hpe maga ya, shada da hpang kaw na galoi ma n gap ai. Dai ni anhte shada da tsawra ai hte mahku mara rai na daw jau ga, masum, anhte a lit, anhte a myit jasat, Karai Kasang a chyeju kumhpa amyu myu hte hpe hkam la nga ga ai re ai majaw, Karai Kasang a bajau kaja zawn, hpaji hte tinang hpe jaw da chyeju hpe jai lang ga, Karai Kasang a bajau wa zawn daw jau hkat ga. 1 Petru laika daw kaba 4, kaji 9, 10, 11 hpe hti ga yaw. Ngai hti yang jaw gai galu na re. Aput apai n nga ai sha, shada da manam hkalum ai lam hta ra n rawng hkra rai nga mu, nga rawng ai. Nanhte gaw Karai Kasang kaw na laksan chyeju kumhpa ni hpe hkam la lu ai hte maren, Karai Kasang a chyeju kumhpa amyu myu hpe, hpa taw, kaja ai lit hkam hpareng wa zawn, bajau hpala wa zawn, shada da a mai kaja ai akyu a matu jai lang mu da, kai. Dai ni nang hpe jaw da mawdawka nga na nhten. Nang hpe jaw da ai, hpa taw, computer lama ma nga na nhten. Nang hpe Karai Kasang jaw da skill le, skill ngu ai, machye machyang lama ma jaw da nhten. Nang hpe Karai Kasang shaman da ahkaw ahkang nga nhten. Dai hpe nang n lang ai. Na matu sha lang ai. Karai Kasang hte n jaw shi ai dai. Tinang a matu sha n re. Dai ni ngai asak hkrung ai gaw, nye a kahpu kanau hte seng ai da. Roma laika 14 kaji 7, 8, 9, 10. Ngai gara hku asak hkrung ai mung, nye a kahpu kanau hte seng ai, makau grup yin hte seng ai, ngai gara hku si ai mung, makau grup yin hte seng ai. Hkristu hte seng ai. Dai majaw anhte, ngai hte sha seng ai. None of your business, NOB nga e. None of your business nga na anhte tsun chye. Ngai hkrung hpyi hkrung hkrung a. Dai ni nang ngai kaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang, Karai Kasang hpe tsawra na Hkristu hte, Hkristu zawn Karai Kasang hta kyu hpyi na maju jung na manoi ai masha rai rai yang, nang ngai lu la ai chyeju kumhpa hpe nang ngai hkrai n jai ai, nang ngai hkrai n makoi da, nang ngai hkrai n kyem da, garan ai, jaw ai, jai lang ga, chyeju kumhpa amyu myu hpe kaja ai lit hkam hpareng wa zawn, ndai gaw shep hte bung ai, shep. Dai ni anhte shep kaba ni, lusha shatu ai shep kaba ni gaw, dai si mai hpe sha re, kumgyin si hpe sha myu gade mung shatu ai, wa shan hpe sha mung myu gade hpan gade shagu ai, jaw, shatu jaw ai hpa. Dai ni anhte hpe jaw ai chyeju, kumhpa, ahkaw ahkang, lama ma hpe, nang ngai tinang a matu jai lang ai zawn, Nehemi ni gaw jai lang ai yaw, tinang hpe jaw ai chyeju hpe, masha ni hpe jai lang, jaw ai. Amyu hpe wa gaw gap ai. Daniela ni shi hpe lu la, shi hpe jaw ai chyeju kumhpa hpe hkawhkam wang a matu sha n re, shi a matu sha n re, shi a amyu a matu, Wunpawng myu sha ni a matu sha malawm wa ai. Israela amyu hpe Karai Kasang jaw ai shingran ngu ai, bat 70 ngu ai, Yerusalem kaning rai wa na, Yesu galoi du wa na, Yesu hkawlawng bai du wa na, shaning 1000 up wa na, mungkan nan lat na, gara hku byin na, Yerusalem mare hte Israela amyu a shawng lam, dai ni anhte kamsham ai ni a matu, mungkan masha ni a matu, du hkra shi daw jau mat wa ai. Karai Kasang shi kyu hpyi ai majaw, ap ai majaw, dai rai nme, tsawra nu wa ni, hpung masha ni, marai langai ngai hkaw tsun yang gaw, Karai a mungga hpe hkaw tsun u ga, marai langai ngai daw jau yang gaw, Karai Kasang a jaw ai n-gun lagaw hte maren galaw u ga, Karai Kasang jaw ai hpa rai, n-gun lagaw hte galaw ga. Karai Kasang a matu jai ga, tinang a matu n re ai. Karai Kasang a matu jai ngu gaw, tinang a makau grup yin na, tinang a buga hpung, tinang a amyu, tinang a dinghku sha n re ai. Yawng a matu, Karai Kasang a hpung shingkang dai majaw hpa rai, dai zawn galaw yang gaw, da, Madu Yesu a marang e Karai Kasang a hpung shingkang gaw shakawn kungdawn ai lam anga nga u ga law, nga rawng ai re. 1 Petru laika daw kaba 4, kaji 9, 11, tinang mying lu na matu n jai yaw, tinang arawng lu na matu n galaw yaw. Ngai woi awn na le, ndai nawku hpung grai kaba wa, ndai Labya la seng hpung re. Ndai zawn nawku hpung byin na matu htaw langai hpra hput di di kyu hpyi na daw jau ni re. Dai ni anhte daw jau ang ai myu sha lam hta woi awn ai ni, ningbaw kaba wa sha n re. Dap awn daju sha n re. Dai ni mi sha mu ai gaw, Kachin Alliance gaw sha n re. Ya ngai myu sha lam tsun ai, NLD nga hpa ni sha ngai n tsun sai i. Dai ni anhte myu sha lam kaw mi nga nga, gara kaw mi nga nga, Karai Kasang gaw abaw tai na ahkang, lata tai na ahkang, n mu lu ai daw shan hta shang lawm nna, hkumhkrang hpe shamu shamawt wa hkra, hkumhkrang ting-tsap wa lu hkra, rawt wa hkra, galaw ai hta, lakung lakap daw shan, ingga ngu daw shan langai ngai hpe, langai ngai hku na nang ngai hpe tawn da ai she re. Dai majaw, baw tai ni ma n gumrawng ga. Woi awn lu ai ni ngu na masha man gaw grai tsap taw nga, spokesperson tai taw nga zawn na, galaw shani shana mu ai ni sha mung arawng la na shara n nga. Ngai n mu ai sha kaw nga majaw, ngai myit kaji na lam n nga. Anhte langai hpra Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa amyu myu hpe jawm lang nna, Hkristu a hkum hpe, nawku hpung hpe, tinang a dinghku hpe, tinang a amyu hpe, tinang a mungdan hpe, Karai Kasang a hpung shingkang a matu gaw gap ai lam hta chye lang ga. Karai Kasang a n-gun lagaw hte maren daw jau ga. Mali, Karai Kasang jaw da lit, anhte myit jasat hpa baw naw rai ta? Shadat a mahku mara galaw sa wa loi, Hkristu a hkum hpe mahtang gaw gap ga. Dai gaw, dai ni Hkristu a hkum ngu da, 1 Korinhtu laika 12, kaji 12 ngu na 27 hta, Hkristu gaw daw shan law law rawng ai hkumhkrang hte bung ai da. Hkristu ngu ai shaloi, nang gaw, Hkristu ngu ai shaloi, wudang kaw jen ai Yesu, hkrung rat ai Yesu ngu tsun wa ai shaloi, nang ngai lawm ai re, kamsham ai ni lawm ai re, hkumhkrang langai hpra lawm ai re, kamsham ai ni lawm ai re. Dai hkumhkrang a daw shan ni gaw law law rai timung, da hpa rai, law law rai timung, hkumhkrang langai sha rai nga ai, da. Ya nanhte gaw Hkristu a hkumhkrang rai nga ai hte, langai hte langai gaw de a daw shan ni rai nga myit dai, da. De a daw shan ni rai nga myit dai, nga rawng ai re. Tsawra ai hpung masha ni, tsawra ai amyu sha ni, dai ni jasam langai mung n lawm ai, lai wa sa tsun sai. Hkristu hta kamsham ai yawng gaw, Karai a kashu kasha dum nta masha ni re, jasam ma n lawm ai, manam ma n lawm ai yawng, manam zawn n rai nga ga, Madu zawn daw jau nga ga, ngu ai shaloi, anhte gaw hkumhkrang na daw shan, law law kaw na daw shan ni re majaw, pu gang sin machyi hkat ga. Ya nkau mi tsun ai, nang kadai re, nang Wunpawng myu sha re, nang Hkristan re ngu chye yang, chye hte n ngut ai nga, nang daw jau ra ai nga, dai teng ai. Gara hku daw jau nga ga ai kun? Lakta shara kaw daw jau ai kun? Lagaw shara kaw daw jau ai kun? Lapu lakung lakying re n mu lu ai daw shan hta nang rai nga ga ai kun? Myit n kaji ga. Chyoi pra ai Wenyi gaw shi langai hpra hpe lajen ren nna shi jaw mayu ai kumhpa hpe jaw ai da. Ngai grai galaw mayu ai langai mi nga ai, hkran lu hkraw ai. Shawa man gaw mahkawn langai mi hkawn mayu ai. Ngai n lu galaw. Chye gaw chye mahkawn na re i. Di music gara hku shang ai kun, intro gara hku shang ai kun, gara hku ngut ai kun, ngai n chye la. Dai bawk la i. Ngai dai kumhpa grai lu mayu tim ngai n lu ai. Rai tim ngai dai zawn lu ai, i, nang gaw zawbawm, anhte shadang zawbawm zawn ni, grai kung kyang ai ninghkring ni hpe ngai manawn ai lawang ai, hpa majaw. Ngai hpe Karai Kasang jaw da kumhpa langai mi nga ai, dai hta ngai kangka ra ai. Dai ni ship sheng kaba, daw raw kaba sha n re ai. Htaw kachyi sha law ai, Myen mung dang ai lai wa sa pa kau tsun sai. Myen mung nga gaw Mandalay hkan, ndai lam kaw ra na karum hpyi ai, mawhpyi hkungga la i, tik ching ching, tak ching ching nga kachyi sha law dum ai la. Dai ni anhte choir conductor kaba ni kaw, daw raw kaba, drum kaba ni nga na re ai. Conductor wa ning nga da yang, bass dum ai wa mung bass nsen shapraw wa, drum dum ai mung drum nsen shapraw ai re. Shep sheng kaba hpe sheng ngoi ai re. Rai timung, dai kachyi sha law, pau sha re ni nsen gaw n na lu ai nsen. Kadai na a ta? Dai woi awt ai wa na ai gaw, baw ngu Yesu gaw na ai, mu ai, chye ai, nang gara kaw shang lawm ai, gara hku daw jau nga yawng chye. Dai re ai majaw, anhte ahkyak ai re. Ahkyak n la na hpung masha langai mung n lawm, ahkyak n lawm ai, ahkyak n re ai amyu masha langai mung n lawm. Yawng! Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha hta lakung, kru, lakung nga gaw, anhte Jinghpaw ga ga ni sha ahkyak n re. Anhte Lawng Wa ga ga ni sha ahkyak n re. Anhte Zaiwa ni sha ahkyak n re. Ya hte hkan CRPH ni, hpa da aw, KA, hpa da aw, ndai, ja hpye asoya nga kun, pru wa. Dai gaw she, maren kasha ngai lawm wa, apan anhte kanam na gaw du ga sai i. Lawm wa yang she, htaw buga na Facebook gaw she, rai sa, rai sa, anhte maran ni, nga wa sai. Manghkang kaba dai. Karan ai manghkang. Woi, anhte KIO kam anhte maran ni re lu. Marip la ni hkrai re. Nanhte labya ni gaw mawa pyi she re law. Jinghpaw pyi n re. Nga. Wa hkye kau pyi n lawm ai hpe nga re. Myit shadaw ai. Yubak ga n ga ga. Dai ni Hkristu a hkum hta, nang ningbaw rai yang, nang hpung up wa rai yang, nang hpungtau wa rai yang, nang sha ahkyak n la dum ga. Ngai hkum ngai tsun la nga ya. Dai ni hpung masha langai hpra n lawm yang, yung hkyi n lawm yang, yung yu n lawm yang, yung tai yung lawn n lawm yang, n mai ai. Yawng n lawm n mai ai. Ahkyak, yawng ahkyak ai. Lakung shagu ahkyak ai. Hpung masha shagu ahkyak ai. Chyeju kumhpa yawng ahkyak ai. Dai hpe lang na she jai ga. Dawi hkawhkam gaw Shawlu hte hpyen gasat na, manu mana mungdan bai gaw gap wa ra ten hta, shi majan ni rawt ai ten hta, Dawi hkawhkam hpyen jau bu kaba re yaw, shi sha hkyak ai n re, shi sha hkyik ai n re. Hti yu ga, hkawhkam laika, labau laika hti yu ga. Langai hkawhkam, lahkawng hkawhkam, hkawhkam laika, Samuela hti yu ga, hpa rawng ai. Dawi hkawhkam a hpang hkan nang ai ni gaw, yi sahka ngu ai masha ni, ahkying aten hte hkrak dawdan na hpaji hte hpaji chye jaw ai masha ni lawm ai. Nri kaba, joi hkun, nri hpe lu kaba ai hpyen jau bu ni lawm ai. Ndan pala hpe gap dat yang, kalang hta hkren, hkrang hkra ai hpyen jau bu ni lawm ai. Hpyen chye gasat ai ni lawm ai. Majan chye waw ai ni lawm ai. Hpaji chye waw ai lawm ai. Sum chye gap ai ni lawm ai. Paga chye ga ai ni lawm ai. Shatu kachyawng chye ai ni lawm ai. Myu myu re. Dai ni kasa Pawlu grai awng dang na hkaw tsun sakse hkam na mungkan hta sasana sara kaba galaw gaw, shi hpe htawng rawng nga yang, Chyum laika la sa ya masha lawm ai. Nye a laika buk, shanhpyi laika buk la sa wa rit. Nye a hpun palawng hpe la sa wa ya rit nga, hpun palawng hpe sa jaw ai ni lawm ai. Hkristu Yesu a sasana kaba gaw shat shatu ai kanu ni lawm ai. Dai majaw, kasa Pawlu ka ai chyum mungga gaw, dai kana hpe shaga, dai kanda, dai kajan hpe, dai kahpu hpe, dai wa hpe shakram ya rit, shi gaw nye a matu sasana hta, shi gaw, shi gaw, shi gaw akyu rawng ai, shang lawm ai, daw jau ai. Credit yawng gaw re. Dai re ai majaw dai ni, anhte Hkristu a hkum hpe gaw gap ga, nang n gaw gap yang, kadai gaw gap na rai? Nang n gaw gap yang, ndai amyu hpe kadai gaw gap na rai? Nang ngai n woi awn yang, ngai n shang lawm yang, kadai shang lawm na rai? Dai re ai lit hpe anhte lu da ga ai re. Dai re ai majaw, myit kaji na, myit daw na ma n hkring nga ga. Dum ai wa, woi awn ai conductor wa na ai mu ai, woi awn ai wa mu ai. Chyeju hte hkrak nang hpe shaman na, ahkying ten du na ra ai. Dai re ai majaw, Hkristu a hkum hpe anhte gaw gap ai lam, anhte galaw ga, manga ngu na hta, wenyi htingnu gaw gap ai hta, nlung kasha langai zawn shang lawm ga. Hpa daw, wenyi a htingnu hpe gaw gap ai hta asak hkrung ai nlung sha langai zawn shang lawm ga, myen ga langai mi nga hpa baw rai. Nan dazi ne, hpa baw taw, si mahpyit ba bu, nga hte jaw law, chyingnam tum langai hte gaw sau byin ai. Ngai langai sha n lap yang gaw rai u ga law, n ra ai. Nawku daw jau lam hta ngai n sa, sa na ni nga na re nga, nang ngai zawn zawn ai ni galaw yang rai na re. Anhte, nang ngai n lawm yang n mai. Nang ngai n lawm yang n mai. Dai rai majaw, anhte wenyi hkum hta gaw gap ai lam hta nlung zawn shang lawm ga, 1 Petru 2:5, nanhte gaw asak hkrung nga ai nlung ni zawn, Karai Kasang kaw nna, wenyi hte seng ai htingnu hpe gaw gap ai hta, nanhte shang lawm jai lang hkam nga mu da. Hpa baw, shang lawm jai lang hkam nga mu da. Nlung le. Ya, Pyintit kaw du hkawm ai shaloi, langai mi gaw hpa baw wa bung tang yang, Pyintit masha ni gaw, sinna masha ni gaw, nnan ai hpe nawng n shakawn ai. Ya, iPhone 10 ya, hpa baw, iPhone 10 second ce. iPhone 11 law, iPhone gade gade lang hpang, latest yu, mo, hpang shum, motor, hpang shum, hpang shum, latest, latest nga bawk shukut ai ni nga nga na. Sinna masha ni gaw hpa baw rai, nkau mi gaw dingsa shakawn ai. Anhte amyu gaw labau ru sai grai galu ai amyu re ai, Mawa ni hpa baw rai. The Great Wall of China, America, Mawa mung ting tawk nna gaw dan da ai shakum kaba hpe shakawn ai. Gade ram ru sai labau galu ai ngu amyu hpe tsun ai. Gala ni ndai hku. Pyintit masha ni bai rau nga dingsa hpe shakawn ai. Anhte na nawku jawng hpe yu yu, shaning 800 ning rai sai, 1000 jan sai. America, nanhte America gaw shaning 300 jan sha na re, nga i. Dai pyi na anhte jaw da shi re lu, nga i. Dai ni dai zawn e hkyik hkam ai nawku htingnu sa yu shu hpa wa mu dang, nlung wa mu ai, wut ni wa mu ai, wut ni la. Gara wut gaw, ndai kaw nga na, ngai gaw npu kaw nga na gaw n myit ma ai. Gaw gap ai wa she yu na, ndai wut hpe ndai shara kaw, ndai wut gaw, ndai kaw, ndai nlung gaw, ndai kaw, ndai kaw ngu na ra na gaw re. Dai ni nang ngai, langai hte langai a npu e, shada da gaw hkam hkam ai sha n rai yang, na a dinghku ma n grin ai, na a nawku hpung ma n grin ai, na a amyu ma n grin ai. Shaman chyeju ma n mai lu. Dai majaw shada da gaw gap kahtap hkam ai nlung ni zawn rai ga. Gaw gap ai wa lata gaw shi jaw ai chyeju hte shi lang mayu hpe lang na, shi shara jahkrat na tawn da kaw nga ga. Dai re ai majaw anhte ndai kaw rawng ai gaw, hpa baw hpa mu da nga yang, anhte wa gaw gap ai shaloi, matut na anhte langai hte langai gaw npu e taw na wa gaw gap ai, ngu hta, wa yu shaloi, n hprai hkra galaw na lit nga ai. Htaw Canada mung kaw ngai htawn ga kaw tsun sai, Canada mung kaw na n shung ta rai yang, grai kashung ai hpe koi na matu, hkyang ma hkai pyak ngu na i, Canadian goose ngu ni le, hkai pyak ni le, uhpung hte hpawng hte, htaw dau kasi ai re ai majaw, ndai dingda de, tawng bai, Texas, US, America mungdan de, pyen hprawng ai le, Mexico du hkra shanhte mai 2000 yu hpye hprawng yu wa ma ai, n shung koi ai le. Dai zawn pyen ai shaloi shanhte grau pyen a ta? We ship de pyen ai. We ship. Langai mi hkrai sha pyen yang, nai 1000 hkum mi ta mai 20 ram sha lu pyen na re. Rai timung, ndai gaw, ning a we ship gaw, pala zawn re gaw, ndai gaw chyawm tari langai mi pyen, pai maga, hkra maga de, hpung hte hpung, singkaw hpe kahtap na, singkaw hpe matut na pyen ai. Dai shaloi, htam masum lawan ai. Rau pyen ai, rau sa ai, rau rawt ai. Langai hkrat yang, hpung kaba kaw na hpung mi gaw hkan mawai ai. N hkring nan nga ai. Matut na pyen taw nga ai. Mawai ai ni gaw mawai na rau pyen ai. Ndai shara gaw kadai nga mayu a ta? Kadai shanhte jahpawng mang gaw n hpawng ma ai. Yu na langai mi pyen. Dai gaw shara la na grai pu wa sai nga yang marai langai hpe rawt. Ndai pai maga, hkra maga na ning a we ship kaw na nbung hpe gala ai shaloi, nbung hpe gala na pyen wa ai shaloi, grai pu wa yang, singkaw su yang, langai mi yen mat wa, langai hpe shara la, langai hpe shara la, langai hpe lung, langai hpe lung, pyen ai re. Dai ni chyum mungga gaw, hkawhkam Shawlumon pyi mau ai kagyin ni, gara hku galaw bungli galaw nga ma, kagyin ni, rau hkawm, rau pyen, rau sa, chye ai ni re. Dai re ai majaw, anhte sharin la ra gaw, shada da nlung kasha zawn hkrung ai, Hkristu Yesu ngu nlung kaba ngu ai, Yesu ngu nlung hta, lungrawk hta wa gaw gap ai, lunghkyep lungsha ni re ai majaw, langai hte langai gaw gap hkam ga, tawn da shara da nga ga, rit la ga, na a majaw, nye a majaw, dai shara kaw na malawng mat ai lam n byin na matu, tinang hpe tawn da shara kaw nlung kasha zawn, jai lang hkam nna, daw jau na matu ahkyak ai re, ngu hpe tsun mayu hte, jahtum hku na gaw, anhte hku na, tara hpe lang ga, tara hpe madat mara hpyen ma zawn rai ga, 2 Timote 2:3 ni daw, tinang hpe hpyen hpung kaw jashawn ai wa ngu ai, hpyen kaw jashawn ai wa a myit ra sharawng ai lam tai lu na matu, mungkan na lam hpe, mungkan na aya hpe, dingbai dingna, ginchya ginwa n galaw ai sha, hpyen a tara zawn, hpyen la zawn, Hkristu Yesu ngu ai hpyen jau bu a nsen hpe madat nna, wenyi hkum shan hta, mahta na grau na n shan dat na asak hkrung ga, hkum shan hta asak hkrung ai lam hpe, anhte Hkristu hta grau na n-gun dat na hkawm sa ra na ga ai. Dai loi she, wenyi majan hta awng na re. Shani shagu gaw wenyi majan re yaw. N mu lu majan hpe gasat nga re majaw, Hkristu a nsen hpe madat na, Hkristu jaw ai hpyen hkying hpe hkying na, anhte rawt ga hte, tara hte maren ginsup ga, tara hte maren ginsup ga. 2 Timote 2:5 hta, gat shingjawng poi langai mi hta shingjawng ginsup ai ninghkring ni gaw hpa baw galaw rai. Shanhte gaw madat mara hte maren, tara hte maren shanhte shingjawng yang she kumhpa lu ai, nga rawng ai. 2 Timote, daw kaba 2, kaji 5 gaw rawng ai. Ginsup ninghkring langai mi gaw hkan sa tara ni hpe n madat n mara yang gaw, shagrau kumhpa lu la na ra ai ni da? Dai ni anhte bawlung htawng yang mung, htawng hkra, htawng ai shaloi, manang wa na lagaw hpe sa htawng ya yang gaw, dai kumhpa n mai lu ai. Lu mayu na, awng mayu na sha, htaw shawng kaw, bawlung byin gai n du shi yang, shawng kaw sa hkap tau la yang, dai n mai. Shi tara hte, dai ni wenyi majan hta, shani shagu na sak hkrung lam hta, akyu aja wa hpyi ai lam hta e mung, shada, tsawra mawai na Hkristu hta anhte asak hkrung na jaw jaw pawn ba gaw gap hkat ai lam ni hta e mung, shada mahku mara na anhte Hkristu a hkum hta daw jau na gaw gap shang lawm ai lam ni hta e mung, anhte galaw sa wa ai shaloi, tara hpe hkan ga, mungga tara hte anhte asak hkrung ga, n tara ladat hte n galaw ga. Man ang ai tara hte hkrak, Karai Kasang a mungga wenyi tara hte maren hkawm sa nna, anhte galaw let, jahtum hku na, sun hkau na hkai ai masha ni zawn, myit galu kaba hte hkai ga, myit galu kaba hte a la ga, hpaji hte gara aten hta hpa baw hkai na, gara aten hta hpa baw galaw na yawng chye. Hkai mai hkai ai ni zawn, sun hkau na galaw ai shaja ai zawn, magam bungli shaja ai ni zawn, anhte gaw yi sun hkau na galaw shaja ai ni zawn, lamu ga kaw na ging dan ai chyeju nsi nli nai si ni hpe hkam la lu na matu, shakut shaja let hkai ai, myit galu kaba hte gawn lajang ai a la ga, hte jahtum hku na gaw, jahku hku na shangai shaprat ai ni tai ga. Kanu a myit masin ni rawng ga, nang a wa ngan ni de kanu tai ra, anhte ni hpa baw tai. Esaia laika daw kaba 66 kaji 7, 9 gaw, shangai shaprat ai kanu zawn machyi hkam nna shangai shaprat ga. Hpa baw taw? Machyi hkam nna shangai shaprat ga. Esaia laika 66 kaji 7, 9 gaw, shinggyim n machyi ai sha shangai ai ni nga ai da. E, she nga law, C-section galaw na shangai ai le, mese htu na shangai ai le, gaw nga na. E, shinggyim a tara gaw hpa baw rai, shangai shaloi, shinggyim num machyi ai. Adam Ewa prat kaw na machyi hkam na matu Karai Kasang lajang hkam la sai re majaw machyi ai. Shinggyim num ni, shinggyim machyi grai n nga yang, kasha shangai ai lam nga yu ai i da. Shing re ai hpe nang mu yu ai i da. No pain, no gain. No pain, no gain ngu nga. Nang machyi n hkam yang, nang gara hku asi n si la, asi n kap la lu. Dai ni anhte mungdan hpe lani mi hte sha gaw lu na ni? Mungdan hpe lani mi hte sha shaprat lu na ni? Mung masha ni hpe lang lata shangai lu na ni? Nga dai ni anhte Myen mungdan gaw CRPH ni pru wa, ngai jaw n jaw na, ngai dai mung sa lam she re i. Mung masha ni myit hkrum wa na, langai sha tsap wa na matu, aten la ra. Shanglawt lu mayu a amyu tai na matu, myit shahkut ra, shajin ra. Myit n jin yang, gara hku n mai lu ai. Myit hkut ai amyu ni tai wa na matu, dinghkrai kaw na dinghku, dinghku kaw na amyu lakung ni, amyu lakung kaw na amyu wunpawng ni yawng, American mungdan ni lai wa sai shaning 400 ning daram hta shanglawt lu mayu ga ai, ngu na myit hkrum ai shaloi, myit dawdan ai shaloi, dai masha ni, lawt mayu ai masha ni, rawt mayu ai masha ni, awng mayu ai masha ni, pra mayu ai masha ni, hkrung mayu ai masha ni, nga wa shaloi ndau dat ai re. Masha marai 50 jan ndau, awm dawm ndau na gasat la ai. Dai ni mungdan langai hpe, lani mi hte sha n gaw ai, lani mi hte sha shangai ai. Hkyik hkam ai American amyu ni, hkyik hkam ai English nga ni, Wunpawng myu sha ni hpe Karai Kasang gaw lani mi hte sha n shangai ai. Shaning 60, 70 ning gawng machyi shangun nga ai. Naw machyi taw nga anhte ni. Shangai gaw shangai na hkren sai. N jaw yang jaw n shangai na re, n bya tang dai ma wa na re. Shangai na wa na matu, anhte kyu hpyi, daw jau ai sha n-ga, Karai Kasang gaw mungdan hpe lani mi hte sha shaprat lu na ni da, mungdan hpe shaprat lu na matu, amyu langai hpe shaprat la lu na matu, anhte hku na kasha shaprat ai lam, Karai Kasang bungli galaw ai re, machyi hkam na shaprat shangun ai. Machyi hkam sai nga yang, kasha shaprat ai lam ngai shabyin nna, n shangai shangun na nga na ni da? Hei, nang machyi yang ngai shangai hku na re. Kaja wa hkumgawng machyi sai nga yang shangai na re. N shangai hku na lam n nga ai. Dai majaw, dai ni anhte hkumgawng li ai num ni, kanu ni a kan gaw, ultrasound n nga prat hta i, anum rai kun, la rai kun, n chye. Gun gaw gun da i, hkumgawng dai hpe lit li hte gun ai, shata shagu, shata 10 gaw la re, num re, dai shaloi she mying shabyin re, labya la seng shabyin ga nga. Dai hku shabyin ai re. Ya prat gaw tau hkrau chye ai re. Rai yang, nang ngai hpe Karai Kasang gaw shangai shangun ai re. Kabu gara shiga hkaw nna shangai shaprat ai kawa ni n nga ai. Nanhte hte sara, nanhte hpe hkaw tsun ai sara, hkying mi, mun mi, sen mi, wan mi nga timung, kabu gara shiga hte shangai shaprat ai kawa n nga ai, nga na kasa Pawlu tsun ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw wenyi makam masham hpe shangai ai kanu kawa ni byin shangun mayu ai. Shada da shangai nga, shangai hkat ga, wenyi shangai ai ni, kabu gara shiga hpe hkaw tsun na matu gumhpraw hte dat nna galaw ai ni, tinang nang dat nna sa ai ni mung tai ga, hta sha n-ga, amyu hpe shangai la ga, mungdan hpe shangai la ai amyu ni mung tai shajang wa ga, machyi hkam ga, sharang ga, yup tung hpawa lai yang gaw, jahpawt manap u goi ten re, ngu hpe dum ga. Dai rai majaw, tsawra ai hpung masha ni, nu wa ni, aja awa akyu hpyi ai ngu ai, hput di di na, Karai Kasang hte mahku mara na, wenyi n-gun la ai, noi ai lam hta galaw ga, shada da tsawra ai lam hta n shayawm ga, makyit mahkai ngang ngang rai nga ga, shada da gun jaw gun ya rai ga, daw jaw daw ya rai ga, tsawra ga, hkam sharang ga, mara raw hkat ga, gaw gap ga, pawn ba ga, Karai Kasang a chyeju kumhpa amyu myu hpe hkam la nga ga ai majaw, dai hpe jai lang ga, Karai Kasang a n-gun lagaw hte daw jau ga, Hkristu a hkum ngu ai hpe daw jau ga, tinang a nawku hpung, tinang a amyu hpe magaw gap ga, dinghku hpe gaw gap ga, langai hpra, langai hpra chyeju hte shang lawm ga, wenyi htinggaw hpe gaw gap ai zawn, anhte matut na mung hpa baw rai na rai, hpyen ma ni kaja zawn, ginsup masha langai zawn, shangang shakang da na, shaman la na, grau nna myit galu kaba hkauna hkai sun, yi sun magam galaw ai ni zawn, myit galu kaba hte ala ga, daw jau ga hte, machyi hkam na shangai shaprat ai ni tai shajang wa ga, ngu na, ndai shada da a lit hte myit jasat hpe gun hpai let, Karai Kasang anhte hpe sharawng awng ai chyeju yawng gaw hkam la lu u ga, Karai Wa yawng hpe shaman ya u ga law.